الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: وما بكم من نعمة فمن الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O Allah subhanahu wa ta'ala tigana ken be ga ni tage honu cu kamanen ŋa. O an ken Allah subhanahu wa ta'ala tigana xara ken be ga dali kitabi dare ke daga to dangani. Xara nema su kita giri ke Allah subhanahu wa ta'ala. O wa ken Allah ɲagana yellando kanda. Na toxo ta ken ɲa ni tunke ŋa, tunka kebe. An da sere be kanda sankonda na ganta ŋa. A ga ra kebe xa sankondi kandanda na ganta yi. O wa sallina xe faren kama kisiru nema ga ma, ga kamma. Ken ɲa da ŋona ti mare ɲaxarun dangana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xola danga wuri hibe kamma, bitonda dangi, o na ri, o na taxu, o na me simmandi. Na toxo to dina ŋa do ɲamari ken ɲa yi. Allah subhanahu wa ta'ala dali kitabi dare ke da ti: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. A ti xe fare na ŋa ni sallallahu alayhi wa sallam. An nan simmandindi, na toxo ti simmande ŋa de, a wo na hana muminin ŋa. Wa ken Allah ɲagana, yellando kahu yemmu kubenu, simmande ŋa ho na haniya. Ken ɲa na dangi lenki, o lo kacca ŋurundini mani xa kamma. Wa munono kacca ŋurundi. O yaxaru do kutelo hono xibarun ŋa. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga yellanda maxa gemme ɲaŋo dangani. Yellando alhalanun sirondi. Mare ɲaxari. A huxunten tinke, a huxunten taxa kunŋa. O ku banun be suwari nan, suwatu nanti. Allah do ɲamariya nanti, o no du xuhari, o no du suturi, bakka wandi yugun ŋa, bakka yugo su ga heto mahram ŋa. Bal, hari o yaxarun dudu, londindi ho wa londindi ho di, o nta xawanta o na rondi, hari yaxarun dudu ɲa, me naxa sakka ke, na horondi wandi yugo ga ŋalla. O ku suwa kento. Boni koto koto o muku kawandanu ŋa konno dangani. Be ga ma ɲa nda nta ɲa bihinda i xoni. Xa nke simme moxo ku dan ke kaho ke. Be ga tiri nta nanti hijab ni wajib ŋa n kamma. A harande a di de. Masaxay o ku dan ke kaho ke ŋani. Yella Allah ndo dema. Mare ɲaxaru ke tele hori sasa. Haranda ɲa. O suwatu nanti tele ho ke karanu hilli yani. A ga sirondindini moxo be, borondindiyan xa hay kunduɲe. Yo ko ay digamu lenki borondindin kara ke ay. Ku tele honuri. A da boranon tallandema, i ga borene moxo be. Benu gi du koyni dunay. A da killen tallanne wondi dangani. A da tallanne wondi dangani kan moxo. O su yaxe ŋa ke WhatsApp be sasa. A su ho jarabinte ke ni ke dingira be ga bogo maxa WhatsApp ke. O ga ke be xilli esthétique ŋa. A ɲa na ray lenki dan ke haxati, ma xumbare dan ke haxati, a na ri bagay. Nesimo sura famo garo dingira ke be, na wara hala ke esthétique. Na daga wara no. Mare ɲaxare. O silamaxun do ɲamari, nanti o no du xuhari. An ke nari, an na sigi, an na picco. An na ke ŋuta, an na daga koy duna su ya doke. A ɲa WhatsApp ke, a ɲa Facebook, a ɲa noxu tana ba. Duna su ga ŋalla noxu be. Facebook ke wara ba xili duna yimme sax. An na daga wuta, an na wara no ŋa duna su na ŋari. Hijab do hohon tanga. Gella ɲa na kawa nanti nga ra kubenu wara kwen dingira i gi ŋalla yaxaru ɲani. Ngete an ke ŋo an da garantiya nanti kubenu ga walla. Yigonta walli ma an da ke garantiya ba. O su xa yaxe ɲani an na picce ŋutuwa walla hoyo an na warano. Seren na yanqani a xa na sanqi. An ken picce ɲana sanqi kundunŋa. An ɲimme a ɲa sababu ya ga sanqini. Non peti dingira ngan xawanta an na picce lay mare ɲaxare. Mani xa sababun tigi. O ga musique nu ŋutu, vidéo, musique ngay, o ga wutu, o ga rono no ŋa. Na wutu lenki dan ke haxati, ma xumbara dan ke me haxati be an ga daray. Soro nga ke musique tirin kana. Mani xa n cikki, o ga lojurunto n picconu ŋutu, o ga lojurunto n caméra nu ŋutu, vidéo nu ŋutu, o gi rono ke dingiray. Subhanallah. Nema ke be Alla ga ra ɲaŋa an ke nda ŋa ni. An ɲa xa punci ku hilli ga maxa. An kitin doro mun ŋa maxa. An ga tele won tiginte, ya xa puncu ŋa, an ga ho walla, an ga tele wo ke walla. Toro ŋa, an ga ho muku, digan ku benu ga ri nan gi muku, an gi muku. Amma Alla musu de. A ga ra ku benu kaba, nanti a ga ra ku benu, a ga ra a wutu ku benu maxa. A ga ra ku benu ya xo, na ku benu ɲa jiminto ŋa. Walla doromu ga nta ku benu ya, walla ku benu toro ga nta ho muku, i komo buraxu yeti. Ken di kuna an ken xa be ga ra kita, an komo siraxu yeti. Alla ga ra ɲaŋa an da ŋa ni. An nan xawanta, an na tiga ti ken nema, an na tu nanti a giri Alla yi. O na neman xa ku fana kan moxo, ken ni Alla ga ti an da ŋa ni an na ke be ɲa ti suhunu ku benu ga di kina ŋa, an na ke ɲa ga ra an kaba ku benu ya ɲaŋuye ŋa, an na wara. Xa da i nema ɲaŋa an ke na, na toro la ŋa an ga ho muku. Na yaxo la ŋa an ga ho walla. Na kitin doromu la ŋa an ga katun telo ke tigini ti ya. Na sondome la ŋa an ga famindini ti sondome be. Laxara kota ke su Alla nan tirindini ya. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Laxara kota Alla ti nan tirindi ke su ya bane, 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 bane. An ke ma kita an na hoho ɲa ga nta. A ga ra an kaba ku benu ya, an na ku ɲa ɲaana. Wallahi mare ɲaxare. Musique wutu daga sanki do duna soron na tirinka. An ken be ga ra deŋe an da junubu. An ga ra deŋe katta ke be an da tirinka. Ken na junubun kita, an na taxe kita. Ken ga ra junubun kita moxo, an na ho kita, ken kama an na ho kita, an xa ra junubun kita. A xa na wuta na xi katta sere tana yi. An ga ra xi katta ke sere hana be, ken junubu ŋa ŋa. A ga illa xini katta ke be. An na ke ku soro hilli su junu, ken xa na illa xini katta sere, an paga ra soro sigi xalle ke da, ka hina ɲimme xalle ke ya de, ken xa illa xini katta sere, ke ta an ke kundu ɲaani. Hadamaren digame ti, Allah subhanahu wa ta'ala yimme an da ken koro da Qur'ana dare ke di. A ti mani, وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. Laxara kota ŋa, i ni tiŋa, i golli burun ŋa, kay i golli buru, i golli burun kamma. Ke yimme a ni ke ŋa. Wandi picce wutu. An ga tu nanti ke picce i ga wutu ke kama ma baga seda. I da wutu alhala dan talinŋa dangani. Ken picce nda kiɲan kiŋa, an ke nan xawa hakkile kitta, a giri ke be, an na da katta kama an na kona dangani. Nanti ken ta xawa. وتواصوا بالحق. O na me ɲamari ti tonŋu ɲe ke ɲan pasu. An ɲa nan kappalle me ke a ga nta, a ga ke be a ga nta xawa, a ga da ke xi. Daga na kona da kuyeti sere, sere ga ku sankini. An da mugu alhamdulillah, ga ma mugu ke, a ni an ken da kona dangani ke. Sakka ken xa. A ken na wuta na xi kattan ke, ma na wara WhatsApp dingira yogoy. An ken na wuta an da yan xana, xana ka ha xay. Xana sankilo dunay. I na lo jurunte wutu, i na a vidéo, walla i na picce, walla i na digamu, na digamu ko, an na ka ya sanki ndano, an na sanki. Alla ma ho ko sere da de. Ille ma ko di kare nan na ɲa ko ken kam, walla kama ngal halan na hasanga. Parce que Alla ma ho ko sere dangani. Amma ko di ɲaana kundunŋa. Mare ɲaxara lemme ganni. An ta dungene sida na picco saka na sanki. Amma ganni ken moxo bane. An ŋaxi ganni ken moxo bane. An sere ganni an ta dungene. Kebe xalle ke an ga wuta an ga sankini wandi sere ɲaani. An na wuta an ga sankini mani xay. Mare ɲaxare. Mani xani wandi digame ɲana kiɲanga. Wandi message ɲana ri an da kiɲanga. Kebe an ga ra tuwa, Quran daga nati ke kama munguwa. Message ke daga maxa ɲa ri, an xiyan bana an xala ɲa daga maxa groupe ɲa ri. Gella an ga ra tige, an ga ra hay tandat nanti ke a ga kuma to inne, an nan xawanta an na sigindiya. Ama jare sa sere nga mungura ga horoni groupe a ga tin sonna mungu a xara buluxa wala la kuna ama jare ga har ken konne me. O ku yimme no an xawa ken pakkilen kita an na buluxa. An na sankini mani xay. A gundo ke an na dengini mani xay. Haranda ɲa do yogo hay me hay kalamindini kunda. Ado ken kaman na xanya nan ken peti. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Alla nta sere raga nanti wandi golli bure, a ken ɲa ndi golle ke ɲa. A na ya dangani. Maxa sanki, a ɲa na sanki junumu ŋa dangani, a ga ma yampa maxa, laxara xa na kitiniya. Laxara xa na kitini, a ga ma yampa maxa de. Sere ke da picco wuta, a na degeni katti i yaxillen maɲe ba, a na degeni katta sere tana be, ken ɲa kame picco ndami, a ɲa kame vidéo ndami, a ga kiɲan ke ŋa. A ɲa degeni katta wandi yaxada, a na degeni katta wandi goy, an ken pinta kendi. An pinta kendi de. Maxa sanki, a ɲa na sanki junumu ŋa dangani. A yan di junumu tangolle ɲa, a hi wa maxa di no ŋa, a na ya do Alla naxa, laxara kota, Alla nta n ken tinna, nanti mani xa ni ken kaba, ke kota, ke ga da ke picco sanqi, a ga da ke vidéo sanqi, a ga da ke vidéo ta, nta n ken tirindini. A na ya tirindi, a yan da ɲa. An na wutu mani xa an ga sanqini. An ga wayi bana. Xa ro na me suturi. Xa ro na me suturi. Sere gundon digame daga maxa dingiray. Maxa wutu an ga sanqi. Wota haran da ɲa do sere tana naxa ɲa hibe a ga nta an ken pinta kendi. An ga ra ba noxudun xullaxu nti Alla noxudun xullaxu an ga ra nta yi maxa sanqi. An sanqindi hoyede. Xa ron kanu Alla yi. Hadamareme laxara kota. An ga telle kitabe ɲa an du kam, an du kane. Kebe an ga ra daba daga ro xo moxo moxo. An na ɲi da diya ga, gabo moxo moxo an na ɲi da diya. Ken kitabe xa, a ɲa kiɲi laxara kota Alla na tandangani mani. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. An kitaben xara, a wa san dangani lenki, an du, an ɲime wa san du dangani koro sindane. An na ra nati, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا. An na ra nati Alla dangani, mani xa ni ke kitabe. Kebe, higa rogo moxo moxo na ɲina di, higa xoro moxo moxo na ɲina diya. Alla tandanga, ولا يظلم ربك أحدا. I ke ga ni tun kebe, an kamanni, an ta sere su torono. An ga ra kebe ɲa, an gollu ko an di ya ɲa di. Ama hoho na hanga. Xaalis kebe an ga wutu, an ga rono wifi kebe, walla an ga wutu, an ga rono mégabyte, an ga wutu, an ga rono crédit, an ga rono an téléphone di. An ke ma ke ɲa hoho ya ga nta ti Alla n kute. An ke ma ke mégabyte do ke internet, an ke ma golli tay ho a ga nta ti kakare. An ke ma golli tay ti hoho a ga nta ti na seren bire ke a bonon da maxa. Laxara kota Alla wa an tirindi ke na bure. Faren jaabi o dangani hadis ni sallallahu alayhi wa sallam. A ti komen ta ta kappa ta laxara kota ga nti tantirindi ku sikkiya. A wa kappa, a ti na bure, an ga ra kita moxo be, da an ga ra ro noxo be. An ke nga xaalis kebe wutu, an ga rono crédit, an ga rono an téléphone di. An ga ɲa ɲini internet ke kakare ke ay. Yaxarin picco sanqiye ke ay. Walla ɲime na picco an na sanqi, na dengi duna suni ga walla. Alla nan tirindi na ya laxara kota an ga ma tuubi, a ga ma yampa maxa, a wari na ɲanga n xatatay. Ken ni xa ron karo Alla yi. Mare ɲaxan. ما غرك بربك الكريم. Kawandi ndano kunda Alla seheno dangani de. Kallen xa nta sarri, na nta leminaxu ya, nta xirisaxu ya. O to dina ke, silamaxu. An ta yaxanne do yaxarin xore tu. An ga ta ga kebe tu. Kebe ga balay, a ga ɲa mukallaf ŋa. Sere be ga balay. Do be ga ma balay, ku dina ke na ke ɲa tu. An ga hate, an ga kiɲi, an ga balayya. An ga ni yaxarne ba, an ga ni yaxarin xore ba, an da ma ke suna kiti bane. O ku silamaxu ke na ke ɲa tu. Xonore ɲaxaru ŋa ra ti yimme. I wi picco nunguti, i walla noqun da menci ya, picco be ga nta xawa. An na ti yaxannu ɲani. O silamaxu ke nta ken tu de. Silami yaxare an nan xawa ɲi moxo i nda ŋari. I na ti kat, ke ya ni silami yaxare ŋa. Xa londindi ramu, picco moxo. Kebe hari benu ga ti silami ŋa, birenu an ti yogon walla taxi ga parene kundu ŋa. An ta xawa an silami ma ke. Xa ron kanu Alla de mare ɲaxaro. O ti seren da hibe ɲa ga nta xawa. O na wara. إن علينا حسابهم. Alla da ke ɲa ko a ti korosinde ken no ko a dangani. An ken pinta ken ti. An pinta di. O ngiri musique nungutu. O nda daga diranun di. An na kirano gedi soxoba ma nelle. Danci ŋa pilene no. An ken ta hohoy. Na ɲini ken vidéo no na wutu na daga wara ŋestoti ŋa. Sere su ga ra tenin kano ŋa. A junumu ŋa ndangani. Benda vidéo ke wuta nda yanqa nda ga ra sanqi a junumu ŋa ndangani. Mani xalli a ga ra ke baga. Ndo téléphone xibare. O nta haqqile kita ke tamba. O nta haqqile kita, o na ku piccono, o na hobogiya. O na ku piccono moxontu. Téléphone ku golle tanawiya hibe geti. Kiyen muma, muma, muma. An ke ŋa birene moxo kebe an ka kedi. I nda daga ŋestoti n pay na tunuwa. Dira ɲene sere benu maxa ɲana wutu di estoti ŋa kota ŋa. Haran ke ŋa marga an ga n ka kedi an na tuna moxo sugi maxa. A su hola samante ke ni mani xay. An ke diranta ɲina maxa mangara duro estoti ŋa. Na du picco, na du malini ke dingira be ga konno. Xa dira ga noxu siya. An ke nke, an ɲa ko caméraman ɲimme ay. An ni picco, an ni wuta, an ni wara no ŋa. Ho boranto, haran da ɲa an ke ɲimme xuppiya. Daga soro wutu kun boranto i wara no ŋa. Terendi wari kebe ga nta xabi walla junumu ŋa nda ŋa na. O ti hari o yaxarin dudu. Pare moxo ke yimme, o yaxarin dudu ga n xawa londindini me jondi moxo be. Silamaxun da happu waray. Xa ɲaxari ma kan na ti yaxarun noxo ɲani. Tayyib, o subatu, a ma jara nga hijab lonandi o wa kentu. Alla ba doro ku londini kebe a ga ra nta roni banu njonundi o suwa kentu. Xa londindi moxo ke xadi xempani de. Doro ke rondi kebe giji me ke ken ta xannen suwa sellanga. Hari kun ken ta ɲini doro kukuya. I na mali mali moxon dambe yimme. An ke ɲaxari ma kiranta ɲa, an ɲaxen pakkati. O na ti yaxari ndangana da doro ke ron giji men ci wa sellanga o suwa to ga do noxu be. An giji me ke suwa sellanga haydan. Maliyen ke, o nta xa to ga ko na hari moxo, a ɲana i tereni manga toxo. Allahul musta'an. I ra mo ani nta xawa. Mina deho deho en dambe. Alla nta kaman payini. Xarono ɲi lo o alhalan payini de. O na haqqile kita ke telehon xibare, o na haqqile kita ke dunan xibare di. Kalle ko ta anta sarene, anta lemi, anta xirise, anta yugo, anta yaxare. Anta yaxanni, anta yaxarin xore. Nema na Alla gara ɲangandangani. A ra gabe kumay. Awa Alla tiga ti ken nemay. Alla nuwari ti dan ken nema be a gara ɲangandangani. Illen na kare. A ɲana pare hoho ɲa, an ga pare ho walla, Alla ba walla. An ga pare ho ragana tan kittuku, Alla ba ragana tiya. An ga pare ho muku, Alla ba muku. Yogo, a ma ken kita. A ra hoho dambe ɲa ma kita. An ken bi Alla gara ɲangandangani. Ngalla way, maxa Alla kuta ti ken nemay. Hadamaren men ke ma timmi a suwa kentu, xa n duro xote illo ni Alla na kahanga. Xa i nda ti kawande nga doke lenki, xaranŋe nga doke, o sunayin do lanxananu ŋa o na daga. O nda giri no, an ti na xo be ga gidi ke kawande do ke xaranŋe di. Xumbane a ɲano wari immanci kuddo, an ti na, an ta simma nan to ku sira bana no a imme sax. Hakke an ga walla Alla n kute be o ga yi doke. An ti na ku benu ga daga daru do ku benu ga yi non kune lenki. Sere bane ken ke bane sere bana nukwa. A ɲene bakka bire, an na sere ŋa nde bakka na du kuhu. Xabara telehon ke maxa ke ŋuta nga hen musique ke dambe ke suwadi. Nke ken din ka wade. Musique ke dambe ke suwadi. An na terinka. An na terinka ni seren xay. An ken bane junubu ke ma hari wasandangani de. An na ile junubu tana wuta, an na ken ka hudu maxa xadi. An pakkile ke xa. An pakkile ke xa. An ga ken terinka noxu be kundu. Malaka ɲara nda, nda xusa an ke ɲonkin laga. A ɲana xusa kara ke ŋal halari xa. A na wase karamoxo bure yan kaman ken dangani de. Xaron kanu Allay. Xaron kanu Allay. Wono kidun toxo do ku telehoniya. O ngiri wani picconun canxini. O ngiri wani digamun canxini. A ɲa gundo ya ɲa hotan, o ngiri wani hoyin canxini. O hi suntadi. Ku telehono do kanun karatiya de. O da ku video ndo ku sahandu do ku meci do ku man alhalanu. An do sere nda na ɲime. An na wari koye. A raga ho malindi hala ke nonga. A ga xetundi ni baneya. Gajaŋe ke siya ke dambe ke do toɲa munde ke siya ke dambe ke su. A here ke dambe ke su o yaxaru dangani. Mare ɲaxare kanu Allay de. Ke kaman ci handa ma si handa ba. Laxara kota a ga ma yampa ma xa kitina ya. A ga ma yampa ma xa kitina. A ɲene ho ŋutu an ga walla ken dingire. Hiya wutu kebe soronga mun na han kittadi. A barajen na ɲaŋandangani. Te sunda ken teri ga barajen ɲa ɲaŋandangani. Benda golli ta golli ken barajen na ɲaŋa ma laxara kota a na ɲaŋandangani. Sadaqatul jariya. Kendo o ga ro ke ho hana be ko kandini. O ni silami ɲi, o nta xo n cimme honne de. O nta xo n cimme o ga kebe ɲana. An da picce wari, sere da wuta da xi kattanga. An xa wata o xure nan danga nanti ku kaman num pay ke alhala bi de hagari wututi ke piccoy. I ga na ke wara an tali ŋoni danga an kinga ken to xa pay. A ɲa i na golli ray ba. A ɲa i terene wa alhala ɲa mo ko ndambe siba. A ɲa hari alhala ncira ne sere be ga mari picco nga sankindo dunay. I na ku ŋutu, i na picconu ku sanki. Walla i na wuti i na xi kattankenga. Anke hakkille nga nga, an na ko sahine ken kamandanganiya. A kati an ga ra kebe ɲa an ta xawa. An pagara kuti ma baga seda. An di wuti ma baga seda. Har an da di i di hijam to i wada ŋi hoy. An di wuti ma baga seda. An ni wuttu mani xay. An ni wuttu mani xay. Inda wara an ta lingi dangana an baxi ya kendi. Sakati ken xa. O bangi an na dangi sorongi wala halan dambeli gunni andi hoya na na kunguta an ni picu. An ni wuta an ni xi. An ke ŋa na ŋa duŋeni be ga ɲaana ke moxo ya. An ni wuta an ni xi. Sehen ta xa an ken kamare. Ke be ga duŋe an na wuta an na xi kattiya. A su di ke ɲa xibaare la tamanten. Hadamarenme ke me an xaw fullando fayidan kitta. Ma an ga nta kin, an ga nta hollaqe ŋuɲi ko soron kana hollaqe be benda lawantan video ŋutu ŋari a na wuta na xi kattan ken. Hi bure su i na wuta i na xi kattan ken. Hi lawante su i na wuta i na xi kattan ken. An na xo ke ɲa hollaqen texe soron kane. Benda xi kattanga kati, a ken ta xawa an na siha kamandangani. An da wara alhamdulillah, ga ma wara ke, an na tara awo kuno xumbane maxa wara kattinga, an ta walla kattanga. Sere ɲi na ke be ɲa ga nta xawa an na kona dangani, o na me ɲamari tonŋu ɲe ke ɲa pasu. وتواصوا بالحق. Xa ke ta, o gara ku telonu to gade ɲa ke be de. A, on xawanta o ɲille xarono o du hayre. On xawanta o ɲille xarono o du korosi. Waran kube no gi sanqini. O ti gella piccoye ba. Gella digan sanqintoye ba. Gella a video niya ba. An ɲimme xallende wandi xallu. On xawanto no du korosi a xadinde. Tuwanu ku koto kote wasse hino dangane wa mukku. Xarono tira wuta na raga bugu ci doke. Mani na hana ken sehe gata. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga illa nda maxa gemme ɲango dangani. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga yella ndo alhalanun sirondi. Wa kin Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana yella ganto.